Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel yeşil bir ipimiz var. Onunla başlayacağız. İpin bebe yünü şöyle orta kalınlıkta. Kullanacağım şiş 3 numara. Modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet. İlmek alarak başlayacağız arkadaşlar şu şekilde. Bu modelimiz için 2 ve 2'nin katları ilmek sayısına ihtiyacımız var. Siz yapacağınız örgüye göre ilmeklerinizi alıp başlayabilirsiniz. Ben lastik yapmayacağım. Hemen kısa bir anlatım yapacağım için direkt ilmeklerimin üzerine başlayacağım. Sayalım şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet benim için yeterli. Hemen başlayalım. Örgümüzün ön yüzüne geçmek için bir sıra ters örgü yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Yani ön yüzüne geçmek için bir sıra ters yapalım, bir zemin hazırlayalım. Eğer siz lastik yaptıysanız lastiğin ön yüzünde modeli kuracağız arkadaşlar. Şimdi bir sıra ben ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin birinci sırası ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir kez artırma yapıyorum, şişime doluyorum ama bakın bu şekilde. Şöyle üstte kalacak ipim bu şekilde doladım. Bir düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Şu doladığım ilmeği alarak ördüğüm 2 ilmeğin üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar bir kez doladım. Bir düz, bir ters ilmek ördüm. Bu şekilde. Şu doladığım ilmeği aldım. Artırdığım ilmeği yani 2 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Evet. Bir kez daha bu şekilde bakın artırma yaptım. Bir düz ilmek ördüm, bir ters ilmek. Artırma yaptığım ilmeğimi aldım ve şu 2 ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Şöyle bir görüntümüz olacak. Bir artırdım, bir düz ilmek ördüm, bir ters ilmek ördüm. Artırdığım ilmeği aldım, diğer 2 ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Bir kez şöyle doladım, artırdım yani. Bir düz, bir ters. Artırdığım ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Son kez yapalım. Bir kez şöyle artırma yaptım. Bir düz ilmek ördüm, bir ters ilmek ördüm. Artırdığım ilmeği alarak ikisinin üzerinden geçirip bıraktım. 2 ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sırada bu işlemleri yaptık arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimizi hepsini ters olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi kaçırmadan şöyle diğer ilmeklerimi ters örüyorum sıra sonuna kadar. Biraz sıkı yaptım herhalde. Evet. Modelimiz bu kadar aslında ama bir kez daha kuracağız. Ondan sonra
bir boşluk bırakıp tekrar bu modelin tekrarını yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben modeli bir kez anlatmış oldum. Şimdi ikinci kez kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu şekilde bakın, bu şekilde bir kez artırma yaptım, doladım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Şu doladığım ilmeği aldım ve iki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım bu şekilde. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Doladığımı geçirdim ve bıraktım şu iki ilmeğin üzerinden. Bir dolama yaptım. Bir düz ilmek ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Şu artırdığım ilmeği aldım ve iki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Bir artırma yaptım. Bir düz ilmek. Bir ters. Artırma yaptığımı aldım. İki ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Bir artırdım. Bir düz ilmek ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Doladığımı aldım ve iki ilmeğin üzerinden aşırarak bıraktım şöyle. Bir artırma yaptım. Bir düz ilmek, bir ters ilmek. Tekrar aldım. Doladığımı, artırma yaptığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın modeli yani iki kez kurmuş olduk. Şimdi arka yüzünde ne yapıyorduk? Kenar ilmeğini örmeden alıyorduk. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ters örerek devam edelim. Evet. Modelimiz gördüğünüz gibi oldukça kolay ve zevkli bir model. İstediğiniz örgüde de uyarlayabilirsiniz. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz kolaylıkta bir model. 2 ilmekten oluşuyor. 2 sıradan oluşan bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli 2 kez kurmuş olduk. Şimdi arada bir boşluk vereceğiz arkadaşlar. 2 sıra şöyle ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örerek bir boşluk bırakacağız. Tekrar bu modelin tekrarını yapacağız yani. Gördüğünüz gibi harika bir model. Ben bu rengi yaptım. Bütün renklere de uyum sağlayacak bir model. Evet, sıra sonuna kadar düz ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Şimdi arka yüzünde de ters öreceğim. Tekrar modeli kuracağız. Bir kez daha model kurulumunu da göstereyim size. Yeni başlayan arkadaşlar için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, sıra sonuna kadar arka yüzünde ters örüyoruz. Arka yüzünde zaten hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimiz hep ters olarak örülüyor. Yaptığımız işlemler ön yüzünde. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modeli bir kez daha kuralım arkadaşlar. Bakın arada şu kadar boşluk bıraktım. Eğer istemezseniz bu boşluğu bırakmayabilirsiniz. Direkt modele devam edersiniz. Ama böyle bir boşluk bıraktığımızda da bir hoşluk oluyor. Daha model kendini göstermiş oluyor bence. Şu kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu şekilde bir kez bir doladım. Bir düz ilmek, bir ters ilmek ördüm. Şu doladığım ilmeği alarak ilmekler karıştı arkadaşlar. Şu şekilde tekrar yapalım. Doladığım ilmeği alarak şu iki ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Bu şekilde. Bir kez daha doladım. İpimi bir düz ilmek ördüm. Bir ters ilmek ördüm. Doladığım ilmeği alarak bu tarafa geçirdim ve bıraktım. Bir doladım. Bu şekilde doluyoruz.
Bir düz ilmek ördüm, bir ters ilmek ördüm. Doladığımı alarak 2 ilmeğin üzerinden geçirip bıraktım. Bir doladım, bir düz ilmek ördüm, bir ters ilmek ördüm. Doladığımı alarak bu tarafa geçirip bıraktım şu 2 ilmeğin üzerinden. Bir doladım, bir düz ilmek, bir ters ilmek ördüm. Doladığımı aldım ve bu tarafa geçirdim. 2 ilmeğimin üzerinden geçirdikten sonra bıraktım. Bir doladım, bir düz, bir ters ilmek ördüm. Doladığım ilmeği aldım ve geçirerek bıraktım şu 2 ilmeğin üzerinden. Bir kenar ilmeğini de ördüm. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle 2 model kurarak arada bir boşluk bırakacağız. Yani 3 sıra düzümüz olacak şöyle önden. Önden 3 sıra düz görünecek. Aradaki boşluğumuz bu. İsterseniz bu boşluğu koyabilirsiniz, isterseniz koymazsınız. O size kalmış bir şey. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Ben biraz da ilerlemiş halini göstereceğim. Bakın bunu da daha önce yapmıştım. Bunu da beraber yaptık. Modelimiz böyle. Ben birkaç sıra haroşa örmüştüm bunda. Siz dilediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz. Haroşaya da güzel uydu yani şöyle model yakıştı. Modelin arka yüzü bu şekilde bakın. Kenar ilmeklerimiz gayet düzgün ve temiz. Bu şekilde yaparsanız modeliniz böyle çıkar ortaya. Evet, bu modelden anne yeleği yani süveter, hırka, bluz olarak kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Atkı, yani bere, istediğiniz örgü yani çocuk örgüsü, bebek örgüsü hepsini tek tek söylememe gerek yok. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Harika bir model. 2 renkte de kullanabilirsiniz. Birini bir renk yapabilirsiniz. Birini ikinci renkten yapabilirsiniz. Yani elinizde az az ipleriniz varsa o şekilde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle yere bırakayım. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz hangi ilden, hangi ülkeden izliyorsunuz, takip ediyorsunuz beni yazarsanız mutlu olurum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.